txawm muaj ob peb yim kwv tij ces lawv kuj muaj poj niam me nyuam tag lawm ces lawv kuj sib tham tias, Ua liaj ua teb deb dhau lawm ces no peb mus nyob twb cuab rau puag pem laj roob pem, ua liaj ua teb pem thiaj ze tsev, es kom txog caij sau qoob sau loo los thiaj li tsis nyuaj nyuaj thiaj li tsis ua ua nra no ces lawv txawm sib tham li ntawd ces lawv thiaj li mus nyob twb cuab ob peb nyuag yim rau pem kom tau luag. Ces nyob nyob mus ces tej me tub me nyuam loj tuaj, tej ntxhais los kuj mus yuav txiv, tej tub los kuj yuav nyab ces tsev neeg kuj loj zuj zus tuaj ces no lawv thiaj li yuav tau ua tsev ntau lub kom txaus sawv daws nyob. Ces nyob nyob mus ces tej kwv tij neej tsa tej txheeb tej ze ho tuaj saib tuaj xyuas ces lawv ho nyiam ces lawv thiaj li sib raws los nyob ua ke ua kwv ua tij. Ces nyob nyob tom qab no ces txawm muaj ib co kwv tij neej tsa co khiav rau ib sab teb chaws los coob coob los nrog lawv nyob thiab ces lub zos ntawd cia li dhau los ua ib lub zos, thaum ntej mas yog lawv tuaj nyob ua twj cuab xwb tiam sis tom qab no cia li dhau los ua lub me nyuam zos. Ces cov co ho los nyob coob coob ces lawv cia li dhau los ua ib lub niag zos co lawm no na. Ces lub zos Hmoob zos laus los mus rau ntawm lub zos co ntawd mas yog koj mus ko taw xwb mas tuaj nram lub zos Hmoob nrad tuaj mas nce toj tsawv mas yeej thaj tsam li ntawm 3 xuab moos kev ntag. Ho uas koj mus pem lub zos co no mus rau nram lub zos Hmoob no ces ib nyuag nqi hav zog ces koj tsis tshua sab ces koj mus nrawm nroos ces 2 xuab moos tawm tej ntawd xwb koj kuj txog lawm thiab. Ces muaj ib lub roob loj loj tag kev thaiv ob lub zos ntawd mas lub roob ntawd mas thaum cov kwv tij neej tsa nyob ntawm lub zos co ntawd ces lawv mus muab lub roob ntawd luaj ua teb tag huv tib si do du li. Ces tau peb xyoos tom qab no ces uas lub roob ntawd txawm tsis tshua zoo cog qoob cog loo ces lawv kuj tsis ua qoob ua loo cog nplej lawm ces lub roob ntawd cia li dhau los ua ib daim teb qub. Ces txoj kev hla kiag ntawm ib nta roob ntawd mus li lawm xwb ces pem qaum kev ces muaj ib lub nyuag tsev teb. Lub tsev teb ntawd mas lawv yeej ua lub nyuag ru siab tsawv li os, koj yuav tsum dhia mas koj thiaj li khawm tau tus nqaj tsev no na. Ces pem qaum tsev ces tsuas thaiv me ntsis kom no txhob ntub nag los sis thiab tom ob sab ces tsuas muab nruab coj los thaiv me ntsis kom ntshav txoj kub thiab nag txhob ntub xwb. Ho koj zaum ntawm lub tsev teb ntawd koj ntsia ntsoov nram txoj kev thiab koj ntsia ntsoov ntawm sab xis no mus tid ces yog lub zos co no na, qaib npua yeej quaj ntsuag qas ntiv li. Ho txoj kev laub lug lem tsawv no mus sab laug no nrad ces dhau lub nyuag vuas hav ces hla ib lub tiaj nqeeb ntev tsawv ces mam li mus rau ntawm ib lub nyuag tiaj ntxa thiab uas ib lub nyuag daws es Hmoob ua teb me ntsis thiab ces mam li mus rau nram lub zos qub zos laus nrad. Mas lub nyuag tiaj ntxa nrad mas ho yog cov neeg nyob nrad, lawv muaj neeg xiam ces lawv ho coj tuaj faus nrad thiab no na. Ces nyob rau ntawm lub zos co ntawd ces qaum zos ntawd ces txawm yog lub laj roob ntawd saud ces muaj ib lub nyuag tiaj ntxa thiab. Cov neeg los nyob coob coob ntawd ces muaj neeg xiam ces lawv coj neeg mus faus rau saum lub laj roob ntawd ces lub laj roob ntawd ces puav leej los mus txuas rau lub roob loj loj ntawd. Es lub roob ntawd ces sab roob ntawd ces lawv tsis ua teb lawm tiam sis sab nraud ces tseem muaj ib co Hmoob mus ua teb nraud thiab no na. Ces muaj ib tug hluas nyob rau ntawm lub zos co ntawd, tus hluas Hmoob ntawd ces txawm xav nrhiav poj niam yuav ces txawm khwv thaj li cov laus thaum ub pom luag tej ntxhais nquag thiab zoo nkauj tsawv ces mus zij yuav coj los ua poj niam xwb. Ces nws txawm npav thaj ntawd ces nws txawm mus soj cov ntxhais nyob nram lub zos Hmoob nrad ces nws txawm mus soj soj tau ob peb hnub ces txawm pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj tsawv thiab nquag tsawv. Nws nyiam tsawv tiam sis yog luag hluas nkauj lawm luag sib tham swm swm luag yuav sib yuav tiam sis mas no tsis tau zoo caij zoo nyoog tsis tau sib yuav xwb ces tus hluas ntawd cia li yaum kiag ob peb tug kwv tij ces lawv tos zoo sij hawm ces lawv cia li mus muab tus hluas nkauj ntawd zij kiag los yuav ua poj niam lauj. Ces luag tham luag hluas nraug swm swm, luag tsis paub xyov yus yog yus Hmoob dab Hmoob tsi yus cia li mus muab luag zij los yuav xwb ces yeej tsis pab siab nrog yus nyob ua neej lauj. Ces nyob pem ces kaum tsev xwb ces xab maim ntawd uas lawv tseem tsis tau tawg hnav tiab nplog na, lawv tseem hnav ris Hmoob ib yam li tej txiv neej thiab xwb na. Ces thim yuav tsuaj tsuag ho tsaus ntuj los yeej tsis pub thaub txav ti li, thaub mus ze ces tsaug taw rau thaub ces thaub xyov yus thaub yuav ua cas thiaj li no tau nrog pog pw lauj. Ces thiaj li hais kiag ob peb tug laus tuaj muab pog tuav txhom tuav tes tuav taw muab khi rau ntawm ncej txag thaub thiaj li tau kam xwb. Nyob rau xab maim ntawd mas koj mus ho no zij luag tej hluas nkauj swm swm es koj coj los ua poj niam xwb mas koj yeej no tsis tshua tau kam yooj yim na, mas koj yeej yuav tau nrhiav neeg pab koj tuav tes tuav taw los yog muab khi tes khi taw rau ntawm tej ncej txag kom nws nti txhob tau koj thiaj tau kam xwb no na. Ho yog peb nyuag los li no kom sawv daws to taub txog Hmoob lub neej me ntsis thiab. Ces ua li ntawd ces yeej tsis pub nws tawm sab nraud tsam ho lam mus tuag tom tej thiab ces tus txiv yuav mus qhov twg ces yeej kom cov muam los zov, tsis pub tawm li. Ho yog yuav mus qhov twg ces yeej yog tus txiv yuav tsum tau nrog nraim nws mus xwb mas thiaj tso siab. Ces ua li no ces mus ua tshoob tag los ces nyob nyob tau muaj ob peb hlis hu, ces kuj tso siab lawm, xav tias seej seej lawm, yeej yuav tsis ua cas, ntshe yuav los nrog yus ua neej tiag tiag lawm, ces tus txiv kuj tso siab lawm. Ces hauv lub zos co hauv ces txawm muaj ob txiv tub Hmoob, ib tug mas nws lawm leej txiv, ho ib tug mas lawm leej tub, tiam sis nkawd mas hnub nyoog mas ib tug hlob ib tug tsis ntau xwb no na. Ces ob txiv tub ntawd txawm, muaj ib tag kis ces ob txiv tub ntawd txawm mus cuab piv no, nej paub tias cov piv lossis ib co lawv hu tias nplim no, ces nqa ib leeg pob tawb ces txawm mus cuab piv thiab nqa ib leeg ib pob niag hlua kais mus cuab w tim tej niag qub teb w pheej los npauj npauj av na, cuab w. Ces hnub ntawd ces nkaus ntuj los nag tshauv tseem tsawv tsis ntxim yuav los nag loj ces lub caij ntawd kuj yog lub caij uas cov nplej tab tom siav dab vog yuav pib hlais thiab ntag na. Ntshe yog li ntawm lub 10 hlis rau 11 hlis voj los yog li cas ntawd tsis nco zoo lawm. Ces ob tug txawm mus txog rau tim daim teb qub tid ces ob tug txawm muab ob lub niag pob tawb no coj mus dai rau ntawm lub niag tsev teb. Ces ob niag mus cuab hlua kais ncig daim niag teb ntawd tag ces ob niag thiaj li nqa ib leeg ib lub pob tawb ces, Wb mus cuab piv rau puag nram Hmoob zos nrad, rau qhov uas no Hmoob ua teb nrad thiab mus cuab piv nrad, Hmoob ua teb nplej nrad thiab, yog muaj hluas nkauj los wb ho tau tham hluas nkauj thiab no. Ces ob niag cia li mus cuab piv puag nram Hmoob zos lawm na. Ces ob niag mus mus ib hnub, ntshe tav su dua li ntawm 3 moos tawm ntawd ces ntuj los nag ces ob niag xav tias yuav tau los tsev tsam ntuj los nag loj ces ntuj nag tag thiab no ces ob niag thiaj li los tsev. Ces ob niag los ces los txog pem daim teb qub no ces ob niag thiaj li tias, Tag kis no wb twb cuab hlua kais me ntsis lawm ces wb tau mus suav tsam ho mas tus puav w thiab ces uas ntsaum ho muab noj thiab muaj lwm yam tshiab los muab noj lawm ces wb tau suav seb mas tsawg tus los wb yuav tsawg tus. Ces wb nqa wb ob lub niag pob tawb piv no mus khuam tom uas lub niag tsev teb tod tso wb mam mus suav. Ces ob niag txawm mus ces ntuj los los nag ces kev mas dej yeej laub sib luj los li thiab ces uas muaj muaj pob zeb thiab ces ob niag nce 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 los ces ua cas ob niag saib pem tsev teb no ntuj, leej twg tuaj mus dai tuag saud. Es tib tug niag plaub ntxhov nphoov, muag twb yuav tawm hov nplai tawm muaj ib dos zoo nkaus li tseem co co zoo nkaus li siav nyuam qhuav tu xwb. Tsis tau luag, ob niag cia li zaum twj ywm. Ob niag xav tias, Nruab hnub nrig li no lawm thiab wb twb ob leeg wb txhob ntshai soj es wb mus kom ze saib yog leej twg tus poj niam cas ho tuaj mus dai tuag ntawd. Ob niag maj mam ua nyuj nkag xuas hauv caug, nkag ua av ces hauv caug los yeej lo av tas thiab ces ob niag nkag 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 mus ze ze ces saib na ntuj, ib niag poj ntxoog nyob tom tog tsev nws muab nws niag nplai hlev ntev ntev no mus cug cov niag nag ntawm cov tw nqeeb na. Ces cug cov niag nag ntawm cov tw nqeeb, nws poj niam dai tuag ntawd mas nws dai tuag siab siab lawm tiam sis mas nws cev niag nplai mus cug tau cov niag nag ntawm cov tw nqeeb ces coj los sawv tom ib sab ntawm nws tuag ces tshuab cov niag nag no ib yam nkaus li tus txiv neeb ua neeb es koj muab dej tsuag rau tus txiv neeb na. Tiam sis mas nws tsis txawj tshuab li ntawd ces nws tshuab npej niag zoo nkaus li tshuab tau tsis zoo ces nws rov qab tig mus hle niag nplai mus cug cov dej nag. Ces tau li cas ces nws niag nplai ces nws coj los txuag rau niag tsuag na, niag uas dai tuag ntawd na. Ces, o yog, haj yam txaus ntshai lauj, thaum no ob niag mas ib ce tuag tas os, xob lub tub yeeg ces ua yog zaum no ces tsis tau luag tig ntsej muag rov qab li ces o, thaub qab xwb lauj. Thaub qab uas nws pob zeb muab ob yawg hauv caug hlais hlais txov tas ces ob yawg mas kev thaub qab kev saib tsam poj ntxoog ho lam hnov thiab ho lam pom xwb ces ob yawg thaub qab los txog ntua nram kev ces ob yawg mas tso sa ntws, xyov ntshe pob tawb piv zij tag thiab piv twb ya tas ob niag yeej tsis nco qab txog li ces ob niag khiav muaj li tsib rau nas this xwb txog ntua tim zos ces los mus hais cov kwv tij sawv daws qhia rau zej zog sawv daws ces lawv mam li muaj li kaum tawm leej lawv mam li mus muab uas tus niag tuag tid txo coj los ua kev cai tag ces coj mus faus rau ntawm lub niag laj roob ntawm qaum zos ntawd sab nraud ces tau ntshe ib ob vij tom qab ces cov neeg mus ua teb ces xyov yog aub los xyov yog npua los yog tsiaj dab tsi mus muab lub niag nta rhom ces khoob lug, cov niag tuag puas tseem nyob hauv lug tsis tau luag saib li lauj. Ces ub yeej tsis tau luag li lauj, los qhia qhia li ntawd rau sawv daws lawm ces nyob rau tim ub mas ib co neeg mas lawv cov neeg tuag mas lawv coj mus faus li cas ces li ntawd lawm xwb, lawv yeej tsis mus xauj li lawm, tsis tau luag xauj kiag li na. Ces niag qhov koob lug tuaj tom no ntsia ces yeej tsis tau luag li ces cas pheej ua teb rau sab nraud lam mus xwb ho. Ub, yuav kom nyob nyob yuav mus mas yeej tsis muaj neeg kam mus kiag li ces tsis tau luag li lauj. Ces xyov niag tuag puas tseem nyob hauv lub qhov hauv los tsis nyob li lawm, xyov yog dab tsi muab kwv mus noj tag los tsis paub li ces tsuas los qhia qhia li no rau sawv daws xwb ces nyob nyob ntshe muaj ib ob hlis tom qab xwb ces txawm muaj ob niag hluas tuaj nram zos Hmoob tuaj. Ob niag hluas ntawd mas lawv kuj muaj ob peb yim kwv tij nyob ntawm lub zos Co thiab ces lawv yeej tuaj tuaj zos Puav tuaj tham tau hluas nkauj zos Puav ntawd thiab ces ob niag tuaj hnub ntawd ces ob niag txawm tuaj ces tuaj tuaj txog ntawm lub niag tsev teb ces ob niag ub tuaj ntxov zog lawm ces lub hnub tseem dai ncuv tim npoo ntuj ces ub tam sim no ntshe hluas nkauj tseem tab tom ua hmo noj xwb ces wb nyob ntawm lub tsev teb ntawd tos tso, rau qhov tias wb tsis yog mus saib kwv tij ho wb mus tham hluas nkauj xwb ces wb mus nyob pem lub tsev teb pem tos es hnub poob ces hluas nkauj noj hmo tag ces hluas nkauj npaj mus pw xwb ces wb mam li mus tham hluas nkauj thiaj li tsis txaj muag no. Ces ob niag tham tham li ntawd ces ob niag txawm mus zaum pem lub niag tsev teb pem ces ntsia ntsoov ces lub hnub yeej ci liab ploog tim npoo ntuj ces ob niag nyuam qhuav mus nyob ntshe muaj ob peb nas this xwb ua cas hnov leej twg txawb pob zeb saum qaum tsev nrov rhuam ntog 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 mus poob nrov pauj pem qaum tsev. Ua cas lub roob no dov dus twb tsis muaj ib tsob ntoo li ua cas lam muaj tej ceg khaub los sis muaj tej txiv ntoo poob saum qaum tsev ne? Ob niag tseem xav li ntawd ces nyob nyob li ib ob nas this ntxiv ua cas rov qab hnov nrov rhuam pem qaum tsev, ntog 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 poob nrov pauj pem kwj tsev. Ua cas txawv luaj ne? Ob niag thiaj li maj mam tawm mus xauj na, me nyuam, tib tug luag ntxhi ho plaub hau mas poob tej niag kaj rau ntawm xub ntiag ho cov niag khaub ncaws khaub khaub hlab, daig liab daig ntsuab khaub khaub hlab ho luag ntxhi mas ib niag suab tsis paub luag li lawv cov poj niam luag tiam sis mas luag tau txaus ntshai kawg. Ces ob niag mas yam ntshai. Ces ob niag cia li thaub qab twj ywm li ob niag txiv tub ib thiab ces ua yus tsis tau luag ua suab sab tsam poj ntxoog dab tuag ntawd hnov thiab ces ua yus thaub qab los txog nram kev, pob ua caug to tas li thiab ces ob niag khiav ceev tsis ceev los txog ntua tim Hmoob zos nkag kiag nkawd hauv nkawd tus kwv tij tsev ces nkawd tus kwv tij tias ua cas neb khiav ceev tag npaum no ces nkawd thiaj tias ub, wb tuaj tham hluas nkauj tab sis tuaj tau ntxov zog lawm, wb tseem yuav mus nyob tim lub niag tsev teb tid tos kom tsaus ntuj wb mam los tham hluas nkauj no na. Ib niag dab tuag txawb pob zeb rau wb mas txaus ntshai tsis txaus ntshai tseem luag ntxhi thiab mas haj yam. Ces ob niag piav piav no ces cov niag kwv tij thiaj tias ub, neb mas hmoov phem, neb tsis paub thaum ub lawv yuav ib tug ntxhais nram nej zos tuaj ces tau ob peb lub nyuag hli xwb ces nws tuaj mus dai tuag tim lub tsev teb tid mog. Es zoo caij zoo nyoog neb tseem tuaj ncaj thiab neb thiaj ntsib os nkawd no. Ces ob niag mas ntshai tsis ntshai tsis mus tsev li lauj, tuaj ib hmo tso tag kis tshav tshav ntuj mas mam mus xwb no ces ob niag ntshai ces ob niag tsis tau luag mus ces ob niag cia li pw ib hmo hauv yim kwv tij ntawd tsev ces tag kis ces tshav tshav ntuj ces ob niag mus txog ntawm lub tsev teb ob niag mas kev saib kev khiav mas ob niag mas kev ceev tsis ceev mas tiag tiag mas mus li 2 xuab moos tawm kev tiam sis ob niag tso ya nkaus xwb mas 1 xuab moos kiag xwb ob niag txog nram tsev. Ces zaj dab neeg no ces los xaus li no xwb, ua tsaug.